Göt, terima kasih keu Teungku Seuti, saleuem Ramadan dengan hikmah, dengan hidayah, dengan berkah buleuen Ramadan nyoe geutanyoe mamandum. Walaupun kadang-kadang sakét ulée dicit, kadang-kadang hai stres, pane na stres cit. Nyoe kan tanggung jawab moral, tanggung jawab politik, tanggung jawab darah, tanggung jawab rayeuk, tanggung jawab tanyoe menyangkut dengan Aceh nyan. Karena bék sempat bak aneuk cucoe teuh singoh mantong udeb di miyueb tapak gob. Nyoe nyang bék. Jadi, nyang lôn maksud seumangat dan istiqamah nyan, meunyoe kheun Clinton, how to believe. Meunyoe kheun si Obama, how to change. Jadi, lôn kon peutinggi dunia, tetapi lôn le kalon, peue keuh moto atau keusemboyan ataupun pegangan sidroe-droe peumimpin nyan jisabe na meuneumat droe. Meunyoe wali droe geulangsong geukheun, hanjeuet meuiseuk, hanjeuet meuiseuk, beuteugleng lagée tu pula. Jadi nyan mamandum na bahasa-bahasa yang diungkapkan lé sidroe pencetus ataupun gagasan, dan lôn keudroe nyang teupeue makna nyang seusunggoh jih. Nyoe jeuet lôn peutrang hana peue-peue. Seumangat nyan arti jih luwah nyan, secara universal, seumangat nyan iduek bak ureuëng udeb, hana iduek bak ureuëng maté. Berarti seumangat nyan nyang lôn peugah nyoe keu para ureuëng udeb, udeb peue? Kon udeb mati suri. Mati suri nyang lôn maksud, ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka keureuja bak Jawa nyan, nyan kheun mati suri jih. Hana lé seumangat jih. Pakon? Karena jih ka jeuet keu kuli gob. Mati suri arti jih hidup segan mati tak mau. Arti jih udeb lagée robot, dipeurintah lé gob. Robot nyan dikontrol lé gob. Jadi nyang lôn maksud seumangat nyoe keu ureuëng udeb nyang memiliki jiwa-jiwa Islam untuk geupeujak fisabilillah. Peue nyang geukheun fisabilillah? Peurintah Allah. Peue nyang geukheun peurintah Allah? Jihad. Pakon geukheun jihad? Ka dipeubuet peurintah Allah, geukheun jihad. Pakon geukheun syahid? Karena maka lôn peugah nyan seumangat. Seumangat, seumangat peue? Seumangat Islam. Jiwa-jiwa Islam, jiwa-jiwa fisabilillah, jiwa-jiwa jihad, jiwa-jiwa nyang syahid. Nyan seumangat. Pakon lôn kheun teutap istiqamah? Arti jih hanjeuet meuubah-ubah, harus konsisten. Resistensi perlawanan nyan deungon takab igoe tapeujôh droe bak Allah Taala, arti jih istiqamah. Keuteguhan até geutanyoe tapeujôh bak Allah, supaya geutanyoe nyoe bék jeuet keu peulintan-peulintot. Arti jih lagée keujadian di Helsinki. Bor jih dimeusumpah, tapi diingkar sumpah. Geutanyoe kon bansa nyang jeuet tapeumeu'en Tuhan. Nyoe nyang geukheun istiqamah, keuteguhan até sidroe-droe ureuëng, tapeuteupat janji geutanyoe keupada Allah, istiqamah. Bahasa Arab. Jadi seumangat dan istiqamah, tujuan jih cuma saboh. Harus na jiwa fisabilillah, harus na jiwa jihad, harus na jiwa syahid untuk tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar, tapeujôh droe teuh bak Allah dengan cara istiqamah. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Jadi Teungku Agamo sabe-sabe kan, lam Komal sabe-sabe menyampaikan bahwasa jih merdeka gerak segala macam. Jadi aleuh takalon fakta di lapangan di Aceh. Masyarakat Aceh hampir 80% hana terkecuali dengan yang hal-hal sepertinya. Dan kalau memang tujuan lagée Teungku Agamo jih ingin berontak lawan lom RI, hanya dua faktor jih. Ya, kecuali pertama, ya harus na donatur bantu negara lain. Contoh misal jih, lagée Timor Leste didonatur oleh Australia, lagée negara jinoe nyang muprang ngon Rusia nyan didonatur lom Amerika. Jadi setiap donatur nyan, nyan na perjanjian jih. Meunyoe na hasil bumoe eunteuk jeuet sekian persen keu awaknyan, awaknyan baru item donatur. Meunyoe hana di pembagian keu awaknyan, nyan barang pat negara pih nyang item ya invest, ya bantu prang negara lain. Karena semua PBN negara masing-masing nyan hana jak jok. Kon haba bangai nyan. Jadi, meunyoe meunurot peundapat lôn, keumeung tanyong bak Teungku Agam, selain cara misalnya jih tabagi hasil ngon negara laén mangat jeuet bantu tanyoe meuprang, selain upaya nyan, upaya peue Teungku Agam nyang layak ditempuh? Bék cuman masyarakat nyang di Aceh neueu maju sabe. Keuma awak nyoe iko takue saboh-saboh ju. Sekian cuman lagée nyan tu. Jroh. Lucu. Eh, mat. Hana peue Teungku Boy, hana peue Teungku Boy, aman lah. Kenapa silakan Yang Mulia neutanggapi lé droe mantong. Leubeh lagak nah. Neurah tiga. Terima kasih. Kan geutanyoe kan diskusi nyang ulôn peumulia Teungku Dek Jun. Jadi meunoe Teungku Dek Jun nyang ulôn peumulia. Geutanyoe cara seumiké uroe nyoe, kan cara seumiké hak milék ilée phon. Status geutanyoe harôh jeulaih. Jadi status jeulaih, hak milék droen jeulaih, lam rumoh droeneuh jeulaih, neupeue ata droen. Kan hana peureulée droeneuh watée tamong tikoh neuhôi ureuëng sampéng rumoh hari, masa tikoh neuhôi ureuëng sampéng rumoh. Kan droeneuh ureuëng po rumoh. Na syedara droeneuh lam rumoh nyan, na aneuk neuh, atau macut neuh, apa cut neuh. Itamong uleue rayeuk lom daripada tikoh. Kan hana payah neuhôi Teungku Imum hari. Peue Teungku Imum kupoh uleue nyoe. Jadi nyoe analogi. Jadi bansa Aceh uroe nyoe nyang meurasa droe bansa Aceh, pakon yö keu tikoh ngon keu pencuri, pakon yö keu uleue, pakon han jeuet keu peusaboh droe geuh. Pakon peucahan Uni Soviet 15 boh nanggroe nyan hana urusan ngon PBB kan? Hana urusan ngon bansa laén kan? Disuet bajée, Lituania, Slovenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, 15 boh nanggroe peucah. Nyan peucah lom Yugoslavia jeuet keu limong boh nanggroe. Kroasia, Serbia, Montenegro, Bosnia Herzegovina, ha? Kosovo. Hana meuprang awaknyan. Dudoe jak poh bansa Bosnia lé Kroasia lé Serbia. Jadi, ci droeneuh neubuka minda neubacut. Bék terkesan seakan-akan sipa-i nyan sang jaweueng ureuëng Aceh langkeh jih. Neubaca surat Ababil lé beugöt, ureuëng Islam ngon kan? Ha, baca surat Ababil lé beugöt, bék lôn yue peurunoe Quran lé baroe. Jawa nyan hana kon jaweueng bansa Aceh langkeh Jawa nyan keu wali. Nyoe bahasa wali lôn peugah. Teuma lôn hantom lôn sebut-sebut wali kan. Ata lôn peugah ata lam buku wali meunan, lôn ulang-ulang. Ka. Jaweueng bansa Aceh keu langkeh Jawa nyan Teungku. Bék neupeugah maka jih keusadaran bansa Aceh nyan, keusadaran bansa Aceh nyan menciptakan kemerdekaan bansa Aceh nyan. Ketika bansa Aceh nyang ka jeuet keu lamiet Jawa hana merdeka lé jih, sekalipun jih gubernur. Karena jih dideungoe peurintah gob dan dideungoe tunyok gob, dideungoe tapak gob, nampung. Peukara ék moto mewah, bajée göt, nyan keu nyan ukuran. Ha? Beutapajoh ulée ongkoh masen jeuet lagée awak Timor Leste uroe nyoe. Ka. Nyoe peureulée keusadaran bansa ilée. Pakriban cara droeneuh ureuëng po rumoh, bai tamong uleue neuplueng lam rumoh. Bai tamong tikoh neuplueng lam rumoh. Peue trai keu lé ureuëng sampoe rumoh. Berarti jih keu ureuëng po rumoh nyang numpang keunan, eh. Peue droe meurasa numpang ya tiep. Jadi payah tatanyong bak droe dilée. Soe droeneuh. Maka geupeugah lé wali na pendidikan kan, pendidikan identiti geukheun nyan, pendidikan soe droe keudroe lé. Baru timoh superiority complex geukheun, keumuliaan. Ketika bansa Aceh nyang hana lé keumuliaan lam ulée jih. Ha? Peue trai jih kalon gob? Ya di. Teumakot di. Ha, ipeugah ateueh huköm gob meulanggar nyoe meulanggar jih, karena hana itu soe droe. Ketika droeneuh ka neuteusoe droeneuh, ka timoh superiority complex nyan. Watée neukalon musoh nyan lagée neukalon asée meukurab. Maka wali geupeugah, geutunyok ngon lincong bak ulée keu lôn. Hai, watée kalon, hai pat lôn, watée ka kalon musoh nyan lagée ka kalon asée meukurab. Asée meukurab dah. Iku lam pha, ék meulipiek jih meukurab. Uroe nyoe raja ka jeuet keu asée meukurab, asée ka jeuet keu raja. Nyoe ka kata kan? Peureulée keusadaran, keusadaran nyan disinan iduek keumeurdekaan. Tanpa keusadaran, seperti lagée ureuëng pungo. Ha? Ureuëng pungo hana wajéb seumayang jih, walaupun jih muslim. Hana wajéb puasa jih. Ha? Peulom nyoe buleuen puasa, nyan baca surat, peue nyan, surat Al-Baqarah, Teungku Boy, ya. "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana orang sebelumnya. Rukuk dan sujud kepada-Ku, kata Allah. Kan tuju kepada Soekarno. Ureuëng nyang beriman nyan, ureuëng muslim, ureuëng pungo, ureuëng mabök, beutôi jih muslim, tapi kon ureuëng nyang beriman jih. Karena jih hana sadar. Maka keusadaran nyan tacok bak ayat nyan. Ketika bansa nyan ka sadar, ketika bansa nyan ka beriman kepada Allah, baru jih jeuet peugét perjuangan. Meunyoe bansa nyan hana sadar dan hana rasa iman kepada Allah, kiban jeuet peugét perjuangan? Peue deungon dijak Australia bahwa merdeka Timor Leste gara-gara Australia? Kon, Teungku. Keusadaran bansa Timor Leste nyan. Keusadaran si Ramos Horta sebagai pimpinan pucuk tertinggi jih pada saat nyan. Nyan rakan lôn nyan. Ha, ipat di Australia meurumpok ngon jih uroe teupeu. Watée taboikot embargo senjata sipa ié nyan, kan? Beda cerita inoe lah. Ha. Jadi keusadaran bansa nyan, keusadaran ureuëng po rumoh nyan, jigeulindungi rumoh geuh nyan. Ketika ureuëng rumoh nyan ka jeuet keu jamé dalam rumoh geuh, mudah that pencuri teuma lam rumoh nyan. Karena hana geuprotection lé kan? Peue, proteksi, hana geulindungi lé rumoh nyan. Ka deuh uroe nyoe Teungku Pancasila ngon GAM-GAM Pancasila ka meurasa jih hana urusan lé ngon Aceh jih. Nyang penting ibu-ibu saja keurimeh Jawa. Ha, bak pingan barô jih. Dara barô saboh, sineng saboh di Jawa, nyan kabeh jih cot-cot boh keudroe. Meuhue lagée hue leumo, leumo patah. Lagée leumo peulara, leumo uroe meugang trok bak uroe sie. Tanyoe kon bansa leumo, kon leumo lagée geukheun lé wali. Mulai gubunur sampai keuchik leumo Jawa kheun wali, napa? Pakon geukheun leumo, karena leumo trok bak ék boh gob, beumpui bi gob. Tanyoe kon leumo Teungku, kon robot bansa Aceh. Maka tapeugah nyoe kreueh bacut, bahkan harôh beukreueh. Maka pakon takheun seumangat dan istiqamah. Ketika droen ka cinta terhadap Islam, jiwa dan semangat, badan dan darah droen rela neujok keu Allah, kon keu ureuëng. Neutem maté syahid. Pakon uroe nyoe han tem maté syahid? Karena ideh hana jiteupeue sapeue. Ibeuet nyan untuk mita péng. Peubloe doa, ban trok pak nyoe pak jéh meurugoe boh kréh keudeh, thang lakoe ma nyan dak kheun bapak. Nyoe agak kreueh lôn peugah. Nyan lamiet-lamiet jih uroe nyoe nyan, beukah panglima GAM nyan. Peue teuma panglima, po leumo nyan, nyoe ka kreueh bacut. Ka peugah droe lom panglima nyoe, panglima jih, jeuet keu bupati, jeuet keu nyoe, jeuet trok keudeh meurugoe boh kréh. Ipeuthok bajée retreatment ikheun nyan di Magelang. Peugah haba, göt tadeungoe haba ceurapée ngon tadeungoe haba jih. Ceurapée na si untông ipajoh boh manok gob keudroe. Ha, na ipajoh darah gob. Nyoe panglima tapi pajoh darah gob. Darah aneuk yatim. Darah inong balée. Ipeuhaleue darah. Imeungon ngon poh ngon koh takue bansa Aceh. Jadi poin jih, perjuangan Aceh meugantung ngon bansa Aceh. Dan na lhée boh Ikhtiar wajibun. Berusaha geutanyoe sekuat tenaga. Wajib. Kedua, geutanyoe tawakal, menyerahkan diri kepada Allah atas usahanya secara maksimal. Tapi nyoe banmandum harus terbentuk jamaah. Di dalam jamaah nyang na manajemen, na pimpinan dan pengorganisasian. Nyang keulhèe peue? Saba. Innallaha ma'as sabirin. Saba geutanyoe di jalan Allah dan geugaséh lé Allah. Meunyoe rumus nyoe hana tapeujak, dak tamudép pih hana meutem paneng disit. Peulom perjuangan. Jadi bansa Aceh nyan peureulèe keusadaran, Teungku, Dek Jun. Meunan lé nyang lôn peutrok, mudah-mudahan droeneuh sadar menjadi bansa Aceh. Kon lamiet droeneuh dan kon jamé di rumoh droeneuh. Meunan lé, tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman di muka Aceh.